sir no ang belai belai hambai yapharo. Hambai yapharo chini former CEM Mwchang Ranjit Debbarma sir no bo, chini Debbarma bosongni kwbangma swikwrwng, rwchapna kwrwng, musupna kwrwng, doctors, engineers, krishok, samung tang chanai, biyalo klai tongnai kwbangma takhuk tei bukhuk chwngno belai belai kha kaham yapharwi ang kisisa kok sani. Tinini mo sal laibumao swijak tongnai. Debbarma, Debbarma emon kaisa shobdo, Agartala o kuno Mongolian face ni borok, Tiprasa dophani, Tipra dophani borokrok Agartala o buini bosong bai ei Debbarma hwn nungjago hai. Khoroksa Mugli Manipuri bosongni borok koyek din age ano Radhanagar elakao malai sao, শুনলাম একটা প্রোগ্রাম হবে খোয়াই, Debbarma bosongni ekta program wngnai, aro chwng thang de mano. Kang saka nwng thang de mano, aboni jawab le ang ri manya. Aiphano abo luajinai rok Debbarma bosongni borokno no nungo. আরে না দাদা, আমরারেও তো মানুষে দেববর্মাই কয়। Chwng khe tang thangmai wngnai. Abo kintu khub uansukjaknai kok hai. Tripura o bukung kiting, chini mwkhang soltrok trok, tamo halam, tamo juda juda bosongni borok, borokno Debbarma hwnwino kintu nungjago hai. Debbarmani chini responsibility kwbang, chini khlaitai kwbang, onek borok chongwi mano, chwng pal mili se Tiprasa tangwi Debbarma nang. Tini Debbarmarok amswk khe chwng bwkha kuar borok, chwng chini no joto pok thang hai chwng. Tripura rajyo puila Kokborok poknai bosongni bumungno Debbarma hai. Buini kok salaina chengkha hai. Nijeni kan borok kwmajaknai prothom bosongno ang chaya phang mano abo. Debbarmarokno chwng kwmajago puila hai. Debbarmani tongmung chamung hukumu chini laibumano chwng tawaisa jodi rutuk phina hwnkhe nogo achuklai ang Debbarma hwnwi tongwi chini tongmungno chwng tei naragwi manya hai. Ang khwnaga thachingo chini swikwrwng writer, music composer, borom gwnang Nanda Kumar Debbarma kok saphuru. Abo bwswk nangmani kok hai se bini. The importance of kuthum laimani. Omo kuno kebono chikon khaina bagwi ya. Keboni birudde omo. Eki kok saka Mohananda Debbarma, je tini chini secretary kwrwi, secretary kokni ortho oro achuknai rok onek borok bujiglak. Secretary kwrwi hwnwi norok sanai panchayat secretary bai village secretary ba Debbarma mangsa oro kuplung ble hinwi sanai, a secretary abo. O montri rok secretariat o mohakorona achugwi je jaga samung tango, proitekta doptorni bini sochib tongo, secretary, tribal welfare department ni minister oro achukjak, ma mwnwi kha bo ban kok khwnai ai se. Tribal welfare doptoro secretary tongo, a secretary ni kok se. Ang forest minister ani doptoro ekjon secretary tongo. A kuchuk beremni Secretary o Debbarma swinai rok khe kwswk kwrwi kha hai. Bui tongmano chwng chajak yang ya, chini tangwi kwrwi a proshno se khlai. Chwng amswk khe jaga gwnang jaga bakha, tao khe nijeni khina nok tangnai se jaga kwrwi khe aboni bumung Debbarma wng thang hai. Bini bagwi chini khlaitai kwbang hai. University porinai rok, college o porinai rok, jotono janjani student ni program khaio. Kebo Kaipeng student, kebo Molsom student, kebo XYZ rwi khlaio, Debbarma rok khe thangna jaga kwrwi khai. Ka bong khe kwswk kwrwi khai. Pal mili chwng jekhane khlaio, chini jaga aro simi se wng thang chubai. Bini bagwi tinini mo laibumani kaisa sal, o salo ani message omo nongnai, not to misinterpret. Mwtwi rokno kok ya kok banok salaina kok ya ano bui swngo. Tini Debbarma bosong pandao thangnai de sir aro khwnamani aro o CPM ni Radhacharan Debbarma song phainai, borom gwnang Omok Debbarma song phainai nwng thangna de aro. Ang saka bo CPM party ni program khe ang thangya, kintu Debbarma bosongni non political program o le ang Debbarma wngwi ang thangnai. Karon ang khoroksa Debbarma hai se. Oro tini chini juda juda bodol ni jara Debbarma phainai rok, borok bo Tipra Mothan program khe phaiglak amung hai. Kintu Debbarma ba chwng tini Bikash Debbarma BJP ni, Animesh Debbarma Tipra Mothani, chini khoroknwi uncle oro achukjak borok CPM party ni. Mono no hwno Debbarma bai Debbarma malai laimani panda. Omo CPM Tipra Motha tei BJP malaima panda ya hai se. Onek borok Debbarma wngbo phairek ya tini tongnai. Tamo khe tei kisa ma uansukgranai. Anla uansukna kwrwi. Tini ani 55 bochor complete wngkha. 55 bochor age tini dino achai phuru ang aphuru uansuk paikha ang khoroksa Debbarma hai. Te tamno uansukna tong bai. Omo hai khaino chini naharmung tamo wngnai. Debbarma bosong jara tini kwtal khlai kaisa oro committee jodi wngkha, committee ni naharmung tamo wngnai, a naharmungno kaham khe chabwi sidi, discuss khlai di. Chini politicians rok tongo, officers, students, krishi kaj khai chanai borok tongo, borok bai, joto beremni borok rok bai salaima bisingtwi chini naharmung tamo wngnai, common goal. Tipra Motha ni naharma goal alada, politically, CPM ni alada, BJP ni alada wngmano, kintu as a Debbarma, as a Tiprasa chini naharmung tamo? Debbarma jodi thwgwi thangkhai, nwngle Tiprasa wngmanai de bahai? Debbarmano rokha khaise chwng Tiprasano rokha khaina nai. Omo wngkha Tripurano rokha khagwi se Bharatno rokha khainai. Bharatni kok simi uansuklai tongkha. Yang Tripura khe sorok bo snamjakliya, haspatal bo snamjakliya. Chwng tikinai da hite. Mo haino o pandani bisingtwi tini jemon tongthokma kok phainai, o pandani bisingtwi kwbangma chaya kok bo phainai hite. Onek borok nogo achugwi uansugwi bo tongmano. Ang tangwi aro thangjakliya. Thangkhai ba tam wngkhamu. Kebo kebo chong tongkhna ani buphano ang sajakya. Buphan permission nahar oro ma phainai. Debbarma wngnani bagwi kem permission dorkar kwrwi. Ang achai phuru kem permission nahar da phaikha bai. Why should I take permission? Debbarma hwnkhe Debbarma bosong program o phainai. Kaipeng hwnkhe Kaipeng bosongni program o bo thangnai. Tiprasani program hwnkhe Debbarma, Kaipeng, Molsom chwng joto bosong borok chwng aro thangnai hai. Our greater interest is chwng Tiprasa, ar chini small interest abo khe Debbarma, Kaipeng, Molsom chwng alada alada khlai mano. But it should not contradict the interest of Tiprasas. Chwng Tiprasa hisabe tini ang tebo nukha. Oro chini MDC Bidyut Debbarma hai soltrok trok ang oro hoite nuhur. Bobo ekjon Debbarma wngwi bo tin sok tikha oro. So hai klai ang nukha ni 20-22 bochorni political life o Kaipeng bai Kaipeng political sotrutami twi borok tan laiya, bulaiya, buthari thang phano. Molsombo bo nukya, Rangkholo bo nukya, Darlongo bo nukya, CPM jidi bo bulaiya, Tipra Motha jidi bo bulaiya. Bulainai kaisano bosong tongo Debbarma. Tang bulai saide man, karon chwng mwtwi khe malai laiya hai se. Ahai klai bochoro pas bar malai tongkhai vote fail wngphano te bulai liya Tiprasa rok, Debbarma rok hai. Omoni bagwino malai laima panda nango hai. Salai je malai liya hai. Tini oro da Poddo achukjak hai. Ontoto bo bai ang wngya wngya hambo 10 bochor pore tini oro mwkhang nuklai khna hai. Tangwi? Karon Debbarma bosong malai laimani panda khlaijak yani bagwi hai. Tini Debbarma bosong malai laima panda khlaikha, chwng malai khai. Ontoto ani yakung baimani khobor pan bo khna kable tini hai. Tini je ang achaimani din abon phan khna khai. Wngya kha boro Poddo Debbarma Animesh ni bodin yakung bai tongkha, bodin achaimani khobor de mankha bo hai se. Omo je udduk nahanai rok, jara chwngno ringwi tubnai rok, norokno belai paiphlaiya hambai yapharo. But ang bo khoroksa daityoshil borok wngwi ang o kok sanai, Tiprasani greater interest kuno babei khoti wngya twi, ebong jara Debbarma sinai rok sak bai sak chwng teibo hamjaklai kaham klai chini tongmani amchai chini thinangno teibo shoktisali khlainani bagwi samung tangna se chini goal wngnani banta. Ang kwbang kok saya, karon kwbang kok sakai deranani chance bo tongo hai. Belai football thwngkai hoi lengwi field o pwtap klaiwi bui bai mwnwijaknai. Tinini mo hai puila chengsamani salo kok kisisa sawino twi lwlwk khai jotoni bidai naharmani sobcheye kaham. I wish all the best to this committee and my wholehearted support will be there for you all. Thank you so much. Belai belai hambai.